rakha thaka, etu thik jani kena thaka, etu ase koise. Ami khan dikhia nai, kintu biswas kura tu etu thik jani kena thaka, etu koa ase. Etu faith, biswas etu hoile, ami khan etu Ishwar ke tu dikha nai, kintu ase. Etu biswas kura, etu biswas tu etu koa ase de. Etu karne ami khan biswas etu tu bishi important ase. Ami khan biswas etu para Ishwar ke khushi kuribole para etu ase. Biswas etu thaka para ami khan healing etu bi pabo para etu ase. Biswas etu thaka para prithibi te toh atma bia alag alag ase. Saitan bi bishi kam kure. Etu nishina ami khan biswas, faith, etu thaka para etu atma bia etu opor te bi jitibo para etu ase. Ami khan sob prithibi te thaka nishina, ami khan bi etu lobole mon, etu kuribole mon, ami laga maiki logote etu kuri dibo mon, nahole bi bacha khan para enika hobole mon, ami khan dreams, desire, etu lobole bishi sob manu etu ase. Etu biswas, Ishwar ke biswas kura, etu para, etu khan bi loi kena ami khan laga kuribole para etu ase. Kintu ami khan biswasi manu Christian koi. Kintu ami khan biswasi Ishwar, ami khan biswas kura tu jinda Jehovah. Etu Ishwar khan opor te Ishwar, Bhagwan khan opor te Bhagwan, jinda Jehovah. Ami khan logote thaka etu biswas kure. Ami khan laga Ishwar tu prithibi banaise, apuni ami ke banaise, sob opor te raja ase. Ami khan dimag te tu etu biswas kure, enika ase koi. Kintu ami khan bishi time te, ami khan laga life din din te ja kam kura homoi te, ami khan laga biswas etu jania etu life te kam kuribole nadia hoi jai. Ishwar tu enika ase koi kena etu jane, kintu ami khan laga life kam kuribole homoi te, tai kuribole paribo na naho, Ishwar tu paribo na naho, moi kuribole paribo na nahobo koi kena mon duita tinta hoi jai. Etu para ami khan prayer answer nahoi, jitibole napara hoi jai, enika ase. Kintu ami khan biswas te thik kuri kena jane nishina life te bi, action te bi, aru jaise koile tate para blessing, ashirwad pai. Ami khan New Testament te sai kena jaise koile, Jisu Krista prithibi te aha tu dangor kam bishi, miracle bishi kurise. Dawai manu, dawai jania manu khan, manu ke bhal kuribole napare bi, Jisu Krista para bhal kuri dia ami khan Bible te paise. Aru etu tu hosa ase, historical fact. Eni kahani story koa nohoi, kintu hosa kuri dia laga ase. Kintu Jisu Krista para koise, apuni laga biswas para apuni bhal hoise de koise. Etu nishina ami khan kiba kobole, Ishwar tu ite apuni laga life te kuri dibole para laga Ishwar ase. Kintu Ishwar tu ami khan tai laga bacha kura khan ke na, ami khan bi action, tai ke biswas ase etu kure dibole mon hoa karne, tai ami khan laga biswas etu sai de. Etu karne apuni ami kite, oh, Ishwar tu hosa ase koi, ami khan laga biswas tu olop bi tai logote dise koile, Ishwar tu tate para ami khan laga life te kam dangor kuri diye de. Etu karne ami khan etu biswas etu tu sob manu, etu maiki hobi, chukri chukara hobi, ba choto hobi, dangor hobi, baba ama hobi, etu sob biswas etu te jabo lage. Etu karne ami khan biswas tu bishi dangor etu ase. Ami khan Bible te saise koile biswasi laga example tu etu Hebrews 11 te sai kena jaise koile bishi pai. Abraham laga life te bi dikhise, Ishwar tu jabi de koise. Tai age te ki log pabole ase, kineka kuribole, eku najane, kintu biswas para jaise. Ishwar tu blessing dise. Aru khali itu hi nohoi, tai 100 saal ho piche te, tai bacha lobole mon thaka, Ishwar tu itu bi tai ke dise. Manu phila impossible kuribole napara, Ishwar para kuri dia ami khan paise. Ami khan Daniel chapter 3 tu te saise koile, Daniel aru tai laga sathi khan Shadrach, Meshach, Abednego laga story bi paise. Tai khan laga life te bishi dukh ekta log paise. Raja para tai khan ke koise, apuni khan ami laga statue, ami nishina banai kena 90 feet high, 9 feet wide banai kena rakha. Kitia itu music gana bajai kena hunia homoi te itu kneel down kuri kena giri kena itu ke worship kuribo lage. Itu ke worship na kurile thuri kena jui te dibo koise. Itu Daniel laga sathi khan Shadrach, Meshach, Abednego khan, tai khan Ishwar ke biswas kure. Kintu tai khan itu raja laga kotha namanile jui te jabole tu jane. Tai khan bhoi khai thakibo la. Kintu tai khan enika homoi te bi tai khan raja laga kotha namani kena Ishwar ke hi biswas kuri kena khara kura homoi te tai khan thuri kena jui te dise. Kintu jui te bi tai khan ke julai na koise. Jui majo te jaise, kintu tai khan laga jui laga gundai na, jui te jaise, usor te thakile bi gundai jai tu na, itu laga gun ekta bi nai koise. Itu khan tu historical fact ase. Ishwar tu enika kuribo para laga Ishwar ase. Kintu Ishwar tu ami khan laga biswas itu sai. Itu karne ami khan biswas tu exercise kuribo lage. Ami khan biswas para Ishwar logote ase na nai, itu janibole para itu ase. Ami khan Christian koi kena, biswasi manu kuri kena thakile bi, itu biswas, faith, itu na thakile ami khan Ishwar logote ase kobo na pare. Itu karne ami khan Ishwar logote thaka manu khan tu biswas, itu faith, itu thakile. Itu karne ami khan itu bar, itu faith, itu loi kena kam kuri kena age baribole mon ase. Kintu itu faith tu kot para ahe? Bible te saise koile, Ishwar laga kotha para ahe koise. Itu karne ami khan na biswas te khara kuribole, ami khan itu Bible tu puribo lage, Ishwar laga kotha itu puribo lage. Ami khan Ishwar laga kotha itu na purile biswas tu dangor na hobo. Itu karne ami khan Bible tu hodai puribo lage, church te bi ahi kena, fellowship te bi ahi kena, Ishwar laga kotha itu hunibo lage. Itu hunia para, puria para, ami khan biswas tu dangor hoi jai. Enika hoi kena ami khan biswas dangor, biswas thik te thakise koile, age te ami khan Psalms 15 te paise na. Biswasi manu, thik thakia manu, enika hoi jai. Bhal hoi jai. Manu laga bia kotha bi nahoi. Ishwar ke thik biswas kuri kena. Ki hosa ase itu kure. Itu ase. Itu karne ami khan itu Bible te puribo lage, Bible tu puribo lage. Matthew 22:29 te paise, apuni khan laga life te galti ho jai. Kile kole apuni khan tu Ishwar laga kotha itu najane aru Ishwar laga hukti, power of God, itu na bujia karne apuni khan laga life tu galti, error, thik na hoi jai de koise. Ami khan Christian kuri kena thakile bi, ami khan laga action te, ami khan laga life te galti ho jai, thik na ho jai. Kile? Bole ami khan itu Bible na pure, Bible na buje, Ishwar laga kotha na buje karne, mon te na rakha karne, ami khan laga life tu thik na ho jai. Itu para ami khan kon kon Bible puribole jani ase, Hindi hobi, Nagamese hobi, nijor kotha hobi, puribole jane khan, ami khan Bible itu puribo lage. Biswas te khara kuribole, biswas te khara kuri kena punchibole paribole, ami khan Bible tu puribo lage de. Etia toh alag alag ahi kena ami khan ke face kuri ase. Temptation alag alag bi ahi ase. Ami khan laga biswas bi challenge kuri kena ahi ase. Ami khan etu khara kuribole para ami khan etu biswas lagi ase. Kintu etu biswas tu hoile etu Ishwar laga kotha para ahe. Ishwar laga kotha huni para ahe. Etu karne ami khan etu Bible tu puribo lage de. Kile etu Bible tu hoile manu para likhi na Ishwar laga God breathed ase. Ishwar tala mukh para olai dia, inspire kuri kena tala biswasi manu para likhi dia. Etu 2 Timothy chapter 3 verse 16, 17 te paise. It is God breathed, inspired word of God. Ishwar hi dia la ase. Kile bole etu Ishwar para dia nai bole Bible tu ite ami khan laga hat te na thakibo. Etu tu bishi sal age te likhi kena rakhia laga ase toh. Manu raja alag alag, Christian manu ke bhal nalaga manu, Ishwar ke biswas nakura manu tu kinika etu harai dibo koi kena julai bi julai dise, philai bi philai dise, bhanga bi bhanga dise, enika kuri kena ahise. Kintu etu khotom hua na hoi kena, ite etu bishi hua ase. Prithibi te kitab bikri kura sobse bishi wala etu ase koise. Aru etu kitab tu kitab kunba tu hoile khali baba khan karne, bacha khan karne, nahole science pura khan, arts pura khan, enika group alag alag karne likhia pura enika thake. Kintu Ishwar laga kotha Bible etu hoile bacha khan karne bi, chokra khan nimite bi, chokri khan nimite bi, baba ama karne bi, rich manu, poor manu, sob manu karne likhi kena thaka kitab etu ase. Ekta bi enika nohoi. Aru etu kotha tu jinda kotha ase. Etu karne ami khan etu Bible biswasi bhal kuri kena jitia manu ekta hobole tu ami khan etu Bible puribo lage, etu bi koi di ase. Kile kole ami khan Bible pura para Ishwar ke bishi jane. Ami khan Bible pura para Ishwar laga morom etu bishi janibo para etu ase de. Moi bi pastor kuri kena aha tu Bible bishi bar bi purise. Kintu puri kena aro etu bar puria time te poila najani kena thaka etu bar aro alag Ishwar para ami khan ke kotha koa etu ase de. Ja moina te puri kena ase, etu moina aro puri thaka homoi te aro alag te ami khan ke kotha koa. Ishwar laga kotha, hosa jinda kotha ase, etu para bujia tu ase. Etu karne ami khan Bible etu puribo lage de. Saitan tu etu jane, ami khan kite etu khuli kena etu puribo. Tai ami khan opor te jitibo na para etu jane. Etu karne tai tu tai laga bhal kurina kinika ami khan etu Bible tu na puribo. Tai etu kure. Kintu ami khan etu jani kena Bible tu puribo lage de. Bible pura para jitibo para etu ase de. Etu loi kena ami khan Bible etu puri kena ami khan morom etu thakibo lage. Biswasi manu, baba biswasi manu ekta pura tu ami khan morom etu ami khan laga life te dikhabo lage. Ama khan bi, chokra chokri bi, ami khan etu morom tu ami khan logote thakibo lage. Etu Luke chapter 6 te enika likhi kena ase. Chapter 6 verse 27 niche khan puri kena jale ami khan pabo, kintu moi 31 te enika likhi kena ase. "Do to others as you would have them do to you." Manu para apni ke kineka kuri dibole mon ase, etu nishina manu ke kuri dibi de, manu opor te kuri dibi de koise. Ami khan manu logote kuribo napare, manu para ami khan logote bhal kam kuri dibo mon, kotha bhal kuri dibole mon. Etu nishina ami khan bi manu logote enika kuri dibi de koise. Aru 32 te enika likhi kena ase, Apuni khan, if you love those who love you, what credit is that to you? Even sinners love those who love them. Manu apuni ke morom kura khan ke hi morom kura le, apuni laga labh ki ase? Bible te enika likhi kena ase. Pap manu bi enika kure de koise. 33 te, and if you do good to those who are good to you, what credit is that to you? Even sinners do that. Manu apuni khan logote bhal kam kura khan opor te hi bhal kam kura le ki labh ase koise. Pap manu khan bi enika kure de koise. Aro, if you lend to those from whom you expect repayment, what credit is that to you? Manu aro apuni ke dibo, etu biswas kuri kene takhan ke dar kurise bole ki labh ase? Pap manu bi enika kure de koise. Ami khan prithibi te thaka tu hole, manu monso bukhiya nishina. Manu ami khan ke morom kurile, etu khan ke morom kuribo. Manu ami khan ke morom nakurile, nakuribo. Manu bhal kam kurile, etu khan logote bhal kam kuribo. Manu ami khan logote bhal kam nakurile, etu khan logote bhal kam nakuribo. Gao monso prithibi laga niyom te tu enika ase. Kintu Bible te ami khan ke koa tu sob manu ke morom kuribo lage. Etu ase de. Sob manu ke morom kuribo lage. Kile Bible te paise, Jisu Krista to ami khan pap te thaka homoi te tai cross te apuni ami karne morise koise to. Ami khan Ishwar laga morom tu deserve nohoi. Kintu ami khan pap thaka homoi te Jisu Krista tu cross te apuni ami karne morise koise. Etu karne Bible te koise, etu nishina moi apuni khan ke morom kure nishina apuni khan ekjon ekjon ke morom kuribi de koise. Etu karne ami khan biswas manu ekta, biswas baba nahole ama ekta, ami khan Bible puribo lage aru manu ke morom kuribo lage. Kala hobi, buka hobi, choto hobi, dangor hobi, jania manu hobi, najania hobi, najania manu hobi, sob ke morom eki kuri kena thakibo laga etu ase. Etu karne aji yate kiman jon ahi kena ase, sob ke kobole mon tu ase. Aji baba khan laga din koi kena baba khan laga ase, enika celebrate kuri ase. Kintu moi laga message tu khali baba nohoi kena yate kiman jon ahi kena ase, etu sob ke etu koi ase. Ite laga time tu bishi alag laga time te ase. Christian kuribole, biswas te khara kuribole bishi digdar laga time te ase. Kile kole, khali dusra Ishwar najania manu hi nahoi kena, ami khan Christian kura manu majo te bi, ami khan biswas alag alag, temptation alag alag ahi kena, ami khan ke log pa challenge kura enika time te ase. Kintu enika thaka homoi te bi, ami khan yate kiman jon ahi kena ase, biswas te khara kuribole mon ase. Baba khan koa nishina, apuni aji biswas te thik khara kurise kole, apuna maiki bacha blessing pabo. Khali bacha hi nohoi, bacha laga bacha blessing pabo, Bible te enika ase. Maiki khan laga, ama khan laga prarthana, biswas te kam kura, etu bishi takot ase de. Etu karne ami khan biswas te khara kuribo. Kintu koi nishina biswas tu kote ahe? Ishwar kotha hunia kure para ahe. Etu karne ami khan Bible etu puribo lage. Bible purile hi nohoi na, jani kena, buji kena, ami khan laga mon te rakhi kena, tate para biswas tu dangor hoi. Aru etu biswas tu thakise kole koa nishina, apuni laga ki dreams ase, ki desire ase, ki lobole mon ase, etu pabo pare. Saitan temptation alag alag diye, etu opor jitibole para etu ase. Biswas etu thaka para bimar opor te bi jitibo para etu ase. Etu nishina biswas te thaka manu toh Psalms 15 te pa nishina ki ki ahile bi nahilibo. Biswas te khara kuribo, bhal kam kuribo, bia kotha nakobo, etu ase. Aro biswas te khara kura manu toh morom etu. Khali ami khan jania manu, ami khan logote bhal kam kura manu, ami khan ke morom kura, khali etu khan ke hi mohan morom kura nahobo kina. Sob manu Ishwar logote ekta hoise, Jisu Krista biswas kura para ami khan sob ekta hoi nishina, morom bi etu sob opor te eki hoi jai, etu ase koise. Etu karne ami khan etu morom tu nachari kena ekjun ekjun ke morom kuri kena biswas te khara kuri.